Ragazzi, prossimamente il nuovo lavoro di Nando Mariano alla number one Oship. La stai ascoltando in anteprima, eh? Su Radio Onda Verde, prossimamente. Nando. Vai, va. Vaffa, non fai Chiamala. Ragazzi, prossimamente, come intitolato il lavoro discografico? Io come te. Io come te, ragazzi, io, noi, io voi, io come te. Nando Mariano Live, con un totale, number one. Amore mio, saluta gli amici di YouTube. Ciao. Ciao. Ciao.